Dan trop trop, Dan trop trop, trop trop rigolo. Dan trop trop, Dan trop trop, trop trop rigolo. Dan trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Maman dort encore, il ne faut pas faire de bruit, trop trop. Oh ! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord ? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour, pas de ballon, pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah ! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou, tchou-tchou, le petit train. Tchou-tchou, tchou-tchou, ah. Oh. Chut, trop trop. Tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit? Oui. Adviner. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre. Ah ! Oh, tu m'as fait peur, trop trop. Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman. Bonjour, trop trop. J'ai faim. Alors, qu'est-ce que je vais manger ce matin? Des céréales? Oh, regarde, papa, il y a un cadeau. C'est un sifflet. Hein? Qu'est-ce que c'est? Mon nouveau sifflet. Trop trop. Finis d'abord ton petit déjeuner et tu pourras jouer avec ton sifflet dehors. D'accord, papa. Miam, miam. Attention, le train va partir. C'est fatigant d'être un train. Oh, un oiseau! Je vais lui répondre. Oh non, monsieur l'oiseau! Reste encore un peu. Bon, tant pis.
Le train redémarre. Tiens, voilà Lily et Nana sur leur vélo. Stop, je suis Trot-Trot, le nouveau policier de la circulation. Passez. Stop. Hé, moi aussi je veux passer. C'est moi le policier, c'est moi qui décide. Passez. Trot-Trot, on peut jouer avec toi au sifflet? D'accord, venez, j'ai un jeu génial. C'est 1, 2, 3 sifflets. 1, 2, 3... Oh, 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 oh non! Tu as perdu, Lily. On continue, Nana. 1, 2, 3... Touché, Trot-Trot, j'ai gagné, j'ai gagné. Bien joué, Nana. On refait une partie? D'accord, Trot-Trot. C'est moi qui ai gagné, c'est à moi de faire le 1, 2, 3 sifflets. Non, c'est mon sifflet. C'est moi qui siffle. Si tu ne prêtes pas ton sifflet, Trot-Trot, nous, on s'en va. Attendez! Vous pouvez faire la course et moi, je vous donne le départ avec mon sifflet. D'accord, Trot-Trot. Attention, à vos marques. Prêts? Partez! La prochaine fois, je vous prêterai mon sifflet. Quand je serai grand, je construirai des maisons. Voilà, la maison est finie. Badaboum. Et moi, quand je serai grande, je serai championne de patinage. Et moi, je serai un grand footballeur. Trot-Trot, on ne joue pas au ballon dans la maison. Oui, maman. Allez jouer dehors, il y a Nana qui vous attend. Viens, Lily. Vroom, vroom, vroom. Nana, on joue à quand on sera grand? On est... Vroom, des aviateurs. Tu viens jouer? Allons-y. Vroom, vroom, vroom. Les aviateurs se préparent. Ils vont sauter en parachute. Et hop, je saute. Je saute aussi. Zoom. Hop, je vole. On dirait que je serai explorateur. Je traverse un pont très dangereux. Attention, il y a des crocodiles en dessous. Sauve-attends. Merci, Trot-Trot. Les explorateurs continuent dans la jungle. Attention, un lion. On est poursuivi par un lion. Youhou! Attrape!
dirait qu'on serait des petits ogres et qu'on irait tout manger. Cherchez. J'ai trouvé une belle bille. On regarde s'il n'y en a pas une autre. Une bille? Oh, tu me la donnes? Non, elle est à moi. C'est moi qui l'ai trouvée. Oh, je te l'échange contre autre chose si tu veux. J'ai ma boîte à secrets. Oh, je vais chercher la mienne. Tu me fais voir ce qu'il y a dans ta boîte à secrets, Trotro? Cette plume, c'est moi qui l'ai trouvée. Elle est jolie. Ça, c'est un cheval. Ça, c'est un coquillage. Je l'ai ramassé en vacances au bord de la mer. Et puis voilà trois marrons. Mon sifflet. Et ça, c'est une bougie pour mettre sur la table. Et voilà mon savon à la fleur. Ça sent bon. Tu me le donnes, Trotro? J'adore quand ça sent bon. Non, donne, Nana. C'est à moi. Oh! Tiens, Lily. Je t'échange ta bille contre mes trois marrons. Mais ils sont vieux et pas beaux, tes marrons. Non, je veux ta bougie rigolote en échange. Ma bougie grenouille pour une bille? Non, ce n'est pas assez. Attends, je sais ce que je vais te donner en plus. Oh! Et moi? Qu'est-ce que je vais te donner en échange de ton savon qui sent bon? Voyons, voyons. Tiens, tiens, je te donne ça. Ça? Mais à quoi ça sert? C'est pour les cheveux. Mais tu peux le mettre comme ça. Tu es très beau avec, Trotro. Ah, tu trouves? Bon, d'accord, Nana. Tiens. Et hop, mon beau petit savon. Regarde tous mes secrets à moi, Trotro. Un porte-clé avec un lapin bleu, une brosse pour me coiffer, un miroir tout décoré autour. Je t'échange mon beau miroir contre ta grenouille. Non, Nana, c'est pour moi la bougie rigolote. Je l'ai dit la première à Trotro. Arrêtez, vous allez casser ma grenouille. C'est vrai, Nana, Lily l'a demandé avant toi. Tiens, je te donne ma bille et ça. Oh, la belle voiture jaune! Et si je te donne mon miroir décoré contre ton coquillage? Tu es d'accord, Trotro? D'accord, Nana. C'est drôlement bien d'échanger nos boîtes à secrets. Tu pourrais peut-être penser à ranger tes affaires. Ah, mais
C'est que je ne peux pas ranger. Ah bon? Et pourquoi? Parce que je suis trop petit. Je suis un bébé. Vraiment, moi je te trouve bien grand pour un bébé. Pour être un vrai bébé... Non, je dois trouver... Ah! Un biberon de bébé. Ah! Une tétine de bébé. Un doudou de bébé. Pour être un vrai bébé, il me manque encore une chose. Et c'est une poussette de bébé. Oh. Le problème avec les poussettes, c'est qu'on n'a pas le droit de les faire entrer au cinéma. Au cinéma? Oh, mais tu as raison, quel dommage! Quand je pense qu'on voulait aller voir ce film de cow-boy tous ensemble. Un film de cow-boy? Ce n'est pas très grave. À la place, on ira au bac à sable. Oui, oui, le bac à sable, c'est mieux pour les bébés. Oh! Eh bien, mais qu'est-ce que tu fais, Trotro? Tu ne vois pas comme j'ai grandi? Regarde, tu as vu? Je suis un grand. Je ne suis plus un bébé. Je suis Trotro, le plus grand cow-boy de l'Ouest. C'est quoi, papa? J'ai rangé le grenier, tout ça c'est à jeter. Je vois quelque chose. Oh, mon canard! Je jouais avec quand j'étais petit. Mais tu es tout seul, il faut te laver. Tu es un beau canard maintenant. Viens, on va jouer dehors. Et roule, roule le coin-coin. Oh, j'ai une idée. Coin-coin. Oh. Coin-coin, coin-coin. Tiens, tiens, mais qu'est-ce qu'il y a dans le jardin? Maman est bien attrapée. Elle croit que c'est un vrai canard. On dirait qu'il y a un petit canard par ici. J'ai trouvé ce coquin de coin-coin. Coin-coin-coin. Coin-coin-coin-coin. Oh, ça fait un château rigolo comme ça. Coin-coin-coin-coin-coin. Coin-coin-coin. Coin-coin. Tu es un canard, Trotro? Coin-coin. Tu ne sais plus parler? Coin-coin. Et moi, je fais... Coin, coin. On va faire un orchestre, écoutez. D'accord.
Chanson. Ouais, bravo l'oiseau. Oui, oui, bravo. Maintenant, il faut saluer le public. C'était l'orchestre, les amis de Trotro. Allez, Trotro, rentre vite. J'ai gagné la course de sac à patates. C'est moi le champion. Oui, mon chéri, tu es le champion, mais il faut sortir du sac maintenant. Non, c'est mon sac porte-bonheur. Papa, j'ai gagné la course de sac. Regarde comme je saute. Oh! Trotro, arrête un peu de sauter, tu vas finir par tomber. T'inquiète pas, je suis le champion. Allez, champion, va jouer dans ta chambre en attendant que le dîner soit prêt. Miam, miam, d'accord. Attention, oh. Trotro. Nounours, j'ai gagné la course de sac. Bon, à quoi je pourrais jouer? Ah, je sais, avec mes camions. Oh là là, j'ai perdu mon sac. Tant pis pour les camions. Je vais plutôt jouer au ballon. Oui, je ne peux pas jouer au ballon non plus. J'ai une idée. Je vais jouer au sac à patates. Non mais tu l'entends? On dirait un petit éléphant qui fait de la corde à sauter. Trop. Pose ton sac et viens dîner, c'est prêt. J'arrive. Et tu vas manger avec ton sac? Oui, regarde. Ah. Et voilà, à table. Tiens, mon champion en sac, mange bien. Et après, on ira prendre ton bain. Oui, maman. Trotro, viens prendre ton bain, il est juste tiède. Et voilà, je suis prêt. Oh non, Trotro, il n'est pas question que tu prennes ton bain avec ton sac. Mais maman, c'est mon sac porte-bonheur, je ne peux pas l'enlever. Pas de sac dans le bain, Trotro, un point c'est tout. Et en plus, tu vas le mouiller. J'ai une idée, maman. Tu vois, maman, c'est Nounours qui garde mon sac porte-bonheur. Tu ne vas tout de même pas dormir dans ton sac, Trotro. S'il te plaît, maman, je peux le garder. C'est d'accord. Tu peux le garder, mais seulement pour cette nuit. Merci, maman chérie. La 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 la.
J'ai bien dormi. Bonjour mes petits pieds. C'est rigolo de jouer avec ses pieds. On peut faire plein de choses. Aujourd'hui, je vais me servir seulement de mes pieds. Et voilà Nounours, le grand acrobate qui va faire une petite pirouette. Très bien Nounours. Et maintenant, une double cabriole. Magnifique Nounours. Je crois que tu es prêt pour le triple saut périlleux. Oui, bravo Nounours, quel acrobate! Et voilà, le numéro de Nounours est terminé. Bravo, bravo! Bienvenue dans le pays où l'on ne se sert que de ses pieds. Et maintenant, Nounours, je vais faire ton portrait avec mes pieds. Et voilà ton portrait, Nounours. Oh, cette chambre a besoin d'un peu de rangement. Tu ne trouves pas, Nounours? Et hop, au garage. Ce livre est très intéressant, mais je n'ai pas le temps de le lire pour l'instant. Et hop, rangé. Ce ballon devrait être dans la caisse à jouer. Ouais, du premier coup, je suis un vrai champion avec mes pieds. Qu'est-ce que je pourrais encore faire avec mes pieds? Tiens, Trotro. Voilà ton verre de lait. Regarde, maman. Oh. Aujourd'hui, je fais tout avec mes pieds. Je vais boire mon verre en le tenant avec mes pieds. Trotro, je crois que tu vas faire une bêtise. Oh! Je te l'avais bien dit, Trotro. Ne t'inquiète pas, maman. Je vais tout nettoyer. Même les bêtises, on peut les réparer avec les pieds. C'est quoi ce drôle de caillou? Toc, toc, toc. Ah! Eh! Mais c'est une tortue! Eh! Ne te sauve pas, madame la tortue! Hein? Maman, maman! Regarde, j'ai trouvé une tortue! Oh, elle est rentrée dans sa maison! Mais tu sais, c'est une vraie tortue avec une tête et des pattes à l'intérieur! Bien sûr, mon Trotro. Va prendre une feuille de salade dans la cuisine et donne-lui à manger. Allez, Madame Tortue, sors! N'aie pas peur, je suis un gentil Trotro. Ah! C'est bon, hein? Attends! Elle ne va pas très vite, ta tortue, Nounours. Viens. Allez, on se promène. Oh, tu fais quoi, Trotro? Je me promène avec ma tortue, je l'ai trouvée tout seule. Elle est belle.
elle. Mais elle ne va pas vite. C'est parce qu'elle transporte sa petite maison sur son dos, c'est fatigant. Je vais l'aider. Vas-y, mets-la derrière moi, Lily. Ah, oui, oui. Aucune tortue n'est aussi rapide que la mienne. Alors, tu es contente? Tu vas beaucoup trop vite, Trotro. Oh, elle est rentrée dans sa maison. Ouh, madame la tortue. Toc, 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 tu es là? Peut-être que maman va savoir quoi faire. Maman, ma tortue s'est enfermée chez elle. Elle ne veut plus me répondre. Peut-être qu'elle a envie de se reposer bien tranquillement. Relâche-la dans l'herbe et joue à autre chose. Aglaé, Aglaé, où es-tu? Ah, mon Aglaé. Mais c'est ma tortue. Non, ah, c'est la mienne. Elle s'est sauvée de chez moi et je la cherche depuis ce matin. Merci de m'avoir retrouvé ma tortue, Trotro. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Moi j'ai retrouvé la tortue de Nana. Maman, elle m'a fait un bisou parce que j'ai retrouvé sa tortue. Aujourd'hui, je ne peux pas aller dehors. Mais je m'ennuie un peu, moi. Qu'est-ce que je pourrais faire? Jouer de la musique? Non, pas aujourd'hui. Construire une maison? Non, j'en ai déjà fait une hier. Regarder un livre? Non, je n'ai pas envie de lire pour l'instant. J'ai envie... Je sais! J'ai envie de faire de la peinture! Voilà mes crayons de couleur, mon pinceau, ma boîte de peinture. Ah, le voilà, je l'ai trouvé. Je vais chercher un petit peu d'eau pour mettre dans mon pot. Bon, qu'est-ce que je vais dessiner? Pourquoi pas un bonhomme? D'abord la tête. Parfait. Maintenant... les yeux. Oh, les beaux yeux. N'oublions pas les oreilles. Elles sont un peu grandes. Et voilà le nez. Oh là là, il est trop long ce nez. Mon bonhomme est un peu raté. Mais ça fait un magnifique éléphant. Oups, oh là là, quelle grosse tache. J'ai oublié de mettre mon tablier. Je sais, je vais nettoyer tout seul. Frotte, frotte et disparaît, petite tache. Elle est de plus en plus grosse. Je crois qu'elle ne veut pas partir. Qu'est-ce que je vais faire? Mais elle n'est pas si vilaine, cette tache. C'est même assez joli d'avoir de la couleur sur son t-shirt. Elle ressemble au soleil. Ou plutôt à un tigre. J'ai une idée. Je vais la décorer. J'agrandis un peu les oreilles. Je place les yeux. Je lui mets des rayures. Et je n'oublie pas le nez. Ni les moustaches. Ni les dents. Waouh! Je n'ai jamais réussi un si beau dessin. Je vais le montrer à papa et à maman. Ils vont être étonnés. Papa, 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 tu as vu mon t-shirt? Oh, superbe ce tigre, Trotro. Tu as dessiné sur ton t-shirt, Trotro? Oui, j'ai décoré ma tache en tigre. Oui, c'est vrai qu'il est beau. Et si toi, maman, tu faisais une tache, je la peindrais en jolie girafe. Ha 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 ha!
L'âne trotro, l'âne trotro, trotro rigolo. L'âne trotro, l'âne trotro, trotro rigolo. L'âne trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. C'est Nana là-bas. Salut Nana. Elle ne m'a même pas remarqué. C'est vraiment pas juste. Comment faire pour qu'elle me remarque? Et si je l'attaquais? Comme ça. Ya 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 ya. Non, elle n'aimerait pas ça. Et je n'ai pas envie de faire pleurer Nana, moi. Je vais demander à papa. Il sait, lui, puisqu'il s'est fait remarquer par maman. Papa, papa, papa! Papa! Oui, mon trotro, que veux-tu? Comment as-tu fait pour que maman t'aime bien? Eh bien, je l'ai invité à danser. À danser? Waouh! Super idée! Mais je ne sais pas danser, moi. Papa, apprends-moi à danser, s'il te plaît. D'accord, Trotro. Regarde, fais comme moi avec tes pieds. Waouh, waouh. C'est bien, Trotro, tu y arrives. J'y arrive, je sais danser. Merci, papa. Où cours-tu comme ça, mon Trotro? Je vais dans le jardin pour inviter Nana à danser pour qu'elle m'aime bien. C'est bien, Trotro, mais tu sais danser? Non, enfin, si, mais... Viens, je vais te montrer. Tu vois, Trotro, c'est facile. Tu tapes et tu tournes. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Je tape et je tourne. Oh, yo! Oh là là, c'est le jardin qui tourne. Voilà, tu es prêt, Trotro. Va vite inviter Nana. Merci, maman. À tout à l'heure. Nana. Salut, Trotro. Nana, est-ce que je peux t'inviter à danser? Danser? D'accord, Trotro. Danser. Je fais comme papa ou comme maman? Je sais, je vais faire les deux à la fois. Ça sera encore mieux. Mais Trotro, qu'est-ce que tu fais? Oh, ah. Tu es vraiment très rigolo, Trotro. Oh. La danse, ça marche bien pour se faire remarquer. J'ai une idée, ça va faire une belle cabane. Ce sera ma cabane à moi. Je vais m'installer tout de suite avec Nounours. Oh! La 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 la. On est bien dans notre cabane, hein Nounours? Vraiment bien. Tu es là, Trotro?
Oui, tu as vu ma cabane, Lily? Elle est très belle. Ça doit être rigolo de jouer là-dessous. Je peux venir avec toi? Impossible. C'est beaucoup trop petit pour deux. Enfin, pour trois. Tant pis, je vais chercher une autre cabane. Voilà, j'ai trouvé une très grande cabane. Bonjour, voisin. Bonjour, voisine. Elle est belle, ta cabane, Lily, mais j'aime mieux la mienne. Chez nous, c'est plus petit, mais on est bien. Hein, nounours? Oh, nounours, où es-tu? Aïe. Ma cabane, elle est toute raplapla. Tu peux venir dans la mienne, elle est assez grande. J'ai une idée. Lily, viens m'aider. Voilà, Lily. Ta cabane est encore plus jolie comme ça. Bravo, Trotro. Hé, regarde, on peut même faire une entrée. Nounours, tu viens avec nous? C'est notre cabane à tous les trois.